kay kami. Ginoong Diyos, ka po mga wani, nung mga wani kaki kami Ginoo, kapilan man po wala kayong harapan ng po nga gawa. Makapanalig kayong lubusan kay pa. Tulutan mong karing bukas at bukas da paring balang kay kaming bukas kami pong anak yung talasuyo. Makanyan milangan sana ngayari, ding obrang parapat mo kay kami. Banting upayang makanyan miyang mananing kayarian banwa, anong no ka rin si Jamo karing balang metong kay kami. Ginoo karing keke pong pamirapat dapat karing aldo na po ng gana po ngening kapinanditan, nung parati mo po nga babatsawan kay kami paing makagawa kaming pamagkulang karing kekeng banalatungkulan. Makagawa kay pong labag karing kekong banalakautusan, hadwan mirgo ingem pong pagsawan patawaran. Diyos ko, pagkalubanan mo kayong kabyasnan. Kagom na puning pamanalastas banting upayang lubos milang abantering balang kekeng dapat. Bakeng malyaring sumulong, king pamagaral, king eskwelahan ning biye. Ginoo, pasalamatan da ka po nga lang hanggang pupus, pablasang pasibayo po, iningat mo na naman ng balang metong kay kami. Pe para man nyo kay pong bieting sikanan, malaya kay pong gagalo karing kekeng balang takbang. Ginoo, karete pong dapat yung mangayap kay kami. Ala na kay man pong aluwangay ganti kay kay panong mo puing parangalanda ka, puryanda kang pong samban. King kay ko pong panga Diyos, panga Espiritu ampon king katutuan. Ginoo ni pong mag-aral kami. Diyos ko rin kay kaming paksang talakayan. Adwan mirgo ing munyelang panyulong karing balang si kakatao kay kami. Igpambanal, adwan ming karing bukas, at bukas da pa rin kay kaming bukas pasiknangan mo kami. Lalong-lalo na po rin kay kaming physical akaang lamanareti ang gana, ing kay kaming biyay espiritu. Ilahot mo yung kasangkanan karing banal ming kapamintuan. Diyos ko bang kanita makanyang kepong mga sadsad karing tungkulan mi. Ngening ikapuing memili kay kami king obrang, kay kaming obrahan ampong arapan ngening oras iti. Balo ko po ating kang plano karing balang si kakatao kay kami. Diyos ko yayo kay po kakawangan dili-dili king dala na tiruyo. Di na nyo kayong kapibabatan, pangatmon nyo kayong tetagan. Matibe kasalpantayanan kay kay pabaka pong ating lubusan, pag iligan king balang saglit karing balang kay kaming puso ampon kaisipan. Ginoong Diyos, ngayon oras ay iti, ori ni po, ing pinili mo karing dakal, at elete na ning banalay Espiritu Santo. Tulutan mong dinanmeng pamanalaga king tinggap ng tungkulan, dinanmeng kapibabatan, sikanan. Diyos ko, itubod me po ing mapamatulang Espiritu Santong pengako mo karing balang metong kay kami. Banting upayang Ginoong Diyos, ngayon nga ba kay ti makanyan miyang akaguman ampong akasaw. At banting upayang tarirana kami king hanggang katutuan, king hanggang kayapan, kalinisan, bang kanita Diyos ko, para kayong mga sadsadampong magsitibe, karing balang tinggap ming tungkulan. Ginoo, dakal pong dakala salamat kay kangening aba kay tila purete ring makuyad ming panalangin. Sana po tanggapan mongan, ayan timong mabanglungain king kekang banal ay harapan. At tanggapan mi naman pong para-paray tang liim mong kayablasan. At yung bagay nga iti ipapamilatan mingan po king bugtong mga anak Yeso Kristong kay kaming tagabagligtas. Kambi at saop daring mapamatulang Espiritu Santo, yan asa po.
sanyo ing kaburian anitang Diyos. Bangigit yang mayakit, itang pamanyulong king tao. Uling nga na, ing kayarian ng Diyos, e pamangan, ampon pamaninum. Nune, justisyaya, ampon katuliran niya. King lugod na nitang Diyos, kapayapan, ampon kalam, yang kekong ampunan. Kayabakan yung iti, pamisasan metong yu, pamipapuriyo, ampon pamipasalamat yu ketang metong nga Diyos, iti yang kekong gagampanan. Tanda na ningke kayong pangaturuan, ampon pangatayid, king lagyo nitang nuan. Tulutan na sanitang mayupaya, naing balang panandam, ayati yung mi talaga king oras sa iti, ing ganap dang ay sadya, ding karelang dapukanan. Ay simpanda, itang banal akausukan, ayati yung miyapag apamangan narapan niyo. Pablasang, ing pamangan o tinapeng menibat, ketang metong aginum, iti tinapeyang alang lebadura. Aburi ng sabyan alang pamidake-dake. Iti pamangan niyang babiesikanan, ampon puwersa, karing balang ke kayong kasarilinan. Amano lang e malalaso, kabyasnan lang e mapapanako. Nunay iti, pamangan niyang babye katatagan, karing ke kayong kasalpantayanan. Makanyan mo naman, iti babye yang sikanan, king espiritong atyu kilubyo. King oras sa iti, tulutan na sanitang mayupayang Ginoo, ing ibuklat ne ing kayang kayarian banwa, banting upayang, ding balang ke kayong karalungan, pamangulayit, iti ganap lang marandam, king oras sa iti. At makanyan lang mirinan kayablasan, kapamilatanda, tingke kayong kapagsadian. Pablasang kabalwan yung, ing lugod na nitang Diyos ke kayo, iti alang toknang. Nunga niya kingalang patugot,
pilit nang ipakilala itang lugod karing balang ke kayong kasarilinan. Banting upayang karing ke kayong balang dapat ating lugod ampong tula ingke kayong gagalawan. Nga naluguran me ing lupa mong tao, anti mong pamanlugod yu, kingke kayong sarili. Pablasang nanuman inggewa yung saup, king lupa yung tao, numanti karagul, ing mayap agewayong, pakatanda na nyo, king Diyos iti depatan nyo. Dapat, di napat kayo man mayap king lupa yung tao, nung iti alayang lugod, iti alayang kabaldugan. Mga mano kayo man kareting doktrina, ayati yung miyadwang kingarapan yung ipangalakal yuman iti kareng aliwang kapatad yung dapat nung alang lugod, iti alayang pakinabang. Mengari kayo mong metong akampanang kabud namu bubyong kakatni, dapat itang katutuan, alayang laman, alayang pakinabang. Nganat talastasan niya, itang kaburyanan itang Diyos. Bayong ganap, atok yan apamintuan, itang kayang kautusan. Uling nga na, ing kayang kayarian, eking pamangan, ampon pamaninong. Nuneking ustisya, ampon katuliran niya. Dapat, king meto nga iglesia daratang ya itang aldona nitang kapistahan. Meto nga selebrasyon, agagampanan dareting ati yung mikakapatad. Babyelang pamipasalamat ketang metong nga Diyos. Nung lalawan nyo rin kaya kayong kapatad, bilang karelang kapasalamatan ketang metong nga Diyos, iti malawot pa pagsadian dana. Dapat king meto nga kapasalamatan, malyaring alang pamangan, alang inuman. Makananuye gawan, itang pamipasalamat ketang meto nga Diyos, bayang mayakit kareting ati yung mikakapatad, ingiti atinyang tula, kingarapanan ng Diyos, at maging pabayat, karetang mikakapatad, mesabing iglesia. Uling nga na, ing kayarianan ng Diyos, king pamangan, ampong pamaninong. Basta selebrasyon, ingke kayong gagampanan,
E basta pami pasalamat ing karelang daraptan. Nune ing Diyos. Piyabe-yabe nalare tingati yung mikakapatad. King meto nga iglesia, banting upayang mikaatin lang kapiyagyagan. King lagyuna nitang lugod. Mayakit ya, itang pamisasan metong marayu ampon malapit. Mayakit yang ating tula ing karelang gagawan. Iti ing burinang mayakit ampon ni parapat na nitang Diyos kekongan. At iti ing sasabyana king Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 24. King uli na niti, ing Diyos, buri ng mayakit kareng kayang anak. Libutad na ning karelang selebrasyon. Mayayakit ya itang atin lang kapigaganakan, king metong at metong. E basta pamangan ampong inuman ing karelang pintalan. Nune, king karelang puso, ating tula, ating lugod. Ating kapasalamatan, ing balang daraptanda. Lipat na nitang karelang kapagalan, dapat eya mayayakit itang pamidake-dake. Kinguli na niti, nga nananumang bage adaptan nyo. Adaptan nyo iti kingating kapasalamatan. Taos pusong ibabiyeyo ing saupyo, karetang ati yung mangailangan, ating lugod, ating tula, ingke kayong balang kagalawan. Kapamilatan ingke kayong pamisasan metong, laluyang mayayakit ing tunay lugod. Alang pamidake-dake, amayayakit, uling itang metong a Diyos, natula karetang at anak ng ngati yung magobra king lagyuna. Ing alalang kapigaganakan. Alalang lugod king metong at metong, alang kabyasnan, ing karelang daraptan. Kinguli na ning metong yung ugnayan, metong mu ingke kayong panandam. Ing sumulong kongan, king lagyuning ginong. Kapamilatan ingke kayong pamisasan metong,
Numanti karagul ing pusanyo, ake kayong pupusanan. Iti eya mayayakit itang beyata na pablasang. Ating pamisasan metong pamiyabe-yabe ating lugod. Ampon katapatan. Ingati yung mamali, kingke kayong kasarili na. Lawan nyo rin ke kayong kasarilinan, nung nanuna at nung nuna anti karagol, ing kabiasnan, ami dapok, kingke kayong dapukanan. Nung iti malyari na kayong lungob, king kayang kayarian. Kutnan larim balang sarili yung. Metong kayo waring kwalipikado, amalyaring lungob, king kayang kayarian. Kilalanan nyo sana, ing balang sarili yung. Kilalanan nyo, ing kayarianan itang Diyos. At insanang mayayakit disiplina, karimbalang sarili yung. Imbalang panggalo, ating ganap atula ang ponlugod. Kanita kingaldo bukas, ake kayo daratang, gulutan nyeman, iting yatong iti, malugod yung tanggapan. Itang kayang kapangakuan, karing kayang sablanganak, anong nuya karinla naman, detang ati yung ganap ame katupad, karing kayang kautusan. Talastasan niya itang kaburyanan itang Diyos, iti yang pilit kong yapag ke kayo. Bayang magit mayakit, ingatin niyang kapagsulungan itang tao. Pablasang, ingkayaryanan ng Diyos, king pamangan ampon pamaninong, nune paman. Justisyaya ampon kataliran. Kinguli na niti, eyo sana'y bibili ing balang talanyong, may sabing kasalpantayanan niyo, matigik, ingke kayong pangatalan, ulinging lulam ati yung daratang, maging mayansanang lumabas kekongan. Mialiwang kalamidad ing pasibayong lunto. Dakalabye, dakalataw, ingati yung tumangis. Sana ay sa pulada rin ke kayong balang karalungan, kambening ke kayong mayap adapat. Iti ng delumduman adaratang. Magingin ke kayong pamangan, malawot iting kayang dasan. Mitas ingke kayong kalakalan, dakal laring dumanog, kinguli na niting kapag subukan adarata. Ingalang patugot, ay bibilin kekongan. Itang pamanalangin at tapat apamangulay.
tapat apaman lapit ampong pamanisi, karengke kayong kakulangan. Makanyan mo naman det ang ati yung ating kapanandaman. Balang saglit, ke kayong iabe, king ke kayong karalungan. Uling iti yang may gitdang kailangan. Yung bagay material, ababiesi kanan, king tao, iti alayang kwenta, nung may na itang espiritong atsok kilob na. King uli na niti, itang pamisasan metong, pamikakalugod, pamisaup-saup, may gitsanang mayakit kekongan. Ingbalang dapat yung, daptan nyo sanang ating tula ampong lugod. Ingbalang galol. Pasibayong, dete ilang lugod ampong saw, ay bat ketang metong adios. Alang tuknang ingke kayong pamanalangin. Uling ingkaguluan at iyong magbadya. Magit makalto na yan. Ipanalangin yung iti lati ne sana. Bang alang dakal. Abye, amidami pa. Ingpat nubena, ning Espiritu Santo, lagwan na. Dahil nga nakamahintang at sula po, magkantala. Alila, ore na pamupong kaya katamong choir. Niya po.
Hello. Bayi po yung sabla. Muna po ketang kakatamong metong nga Diyos. Nung makanano pong pasibayo, mirastana namang payapa, kining kakatamong bale dalanginan, banggawan tamo po itang kakatamong metong nga obligasyon, yung kakatamong ginong Diyos. At yung kakatamong pong tema, pagkilala sa kaarian ng langit, then pong kakatamong reporter at chula, reng speaker tam. Pero makanyan po, bayo kulausan din, yung kakatamong reporter, Brikya mo pong acknowledge si Brother Ben, kayang pamag-present this morning. Good morning. Thank you and God bless. So, tiloy na yan. Iya po yung importante ito itang God bless. Na po. Number 1 niya po ito. Baka yung pong maili. Na po. Bata mo pong masayangin ng aldong iti. Huling yung kaya katamong gining Diyos. Payapayam pong makalam. Na po. Ngayon yung aldong iti. Pigpala na po kaya katamo ng Diyos. Yung aldong ini. Bang malyaring makanyang tampong mag-aral king kayang banal na kaburian. Brother Joey po pala, balikbayan niya naman yan, at suya pala. Ne po, i-acknowledge tayo naman. Okay? Ngayon po rin yung kakatamong speaker bank kanta, gamit de po yung karelang oras. Una ke po Brother Renato, ulit pong yung minunan dili, po ta sabihan natin na uli kaya. Tuki-tuki no po rin, iratang kaya katamong speaker, Brother Angel Tiria, Rod Gomez, yan po ay Brother Renato po. Sunod-sunod na lang. Maya ayabak po kayo. Good morning, Brother Ben. Burikya mo pong pasagiwan itang makasulat kitang San Mateo 19:29. Ana po nung ini ulit-ulit siya mo kaya katamo na nung ninumaning mangilakwan king balena, asawa na, pibanjana, king uli na ning lagyukwa na tanggap yang dinalan na pakinabang at mananing kayarian banwa. At syuta mo po kini, king uli na ning kalupatamong tao, no king uli na ning Diyos. So, ing Biblia sa sabiana po, etamo po mga lugi no gagaransyan ko po na atin tamong ang kanya-kanyang ablas king mayupaya. At ngayon po nga ba kayo po kapala ding balang metong kikatamo uling minsan pa, may tipon-tipon tamo bang makanyan tamo pong may papagaral, king metong tamong prinsipyo ang pumpaksa, makaukul king ikasulong na po ning balang sarili tamo at king pamagaral biya espiritu. At nepong kasantingin kaya katamong tema, uling bulana po ning July, benyangan po kaya katamong espiritista. Uling buong July po, ing tema kaya katamong talakayan, kayarian langan po king langit. Pagkilala sa kaarian ng langit, pagpasok sa kaarian ng langit, katulad ng kaarian ng langit at kaarian ng langit. So, 4 pong Dominggong pag-aralan tamo, itangan, yung kayarianan ng langit. Pero palagi ako po ngayon ng aldo ngayon, alos detangan mitalakayan langan. Uli nga yung kakatamong tema, makakategorize niya nga pong kaarian ng langit. So, ngayon pong abakay itangan po king kakatamo pong pangaytube, palagi ko, wala naman makapagsalita kaya katamong atinang miras king langit. Ayon mo po king kakatamo nga babasa king Biblia niya sabi tamong ating kayarian king langit, ang po kareng banal ay espiritu. At liban pa kanita itamo, ay atsyuta pa kini, etaya pa po ikiting kayarianan ng langit. Pero sabihan dareng aliwa, gusto ka nung gagawa kang mayap at syuna kaking kayarianan ng langit. Ing kayarianan po ni langit, agpangkitang ka na kung babasa ka, na
karinane kanuning ginong Dios, ang poreng espiritong banal. So, nung banal po, ala kang paglugalang ka rin. Uli nga, direkta pong sasabihan na, kayaryanin ng Diyos ang poreta mong espiritong banal. Leño po, King San Marcos po, kaya king 16, 19, anya pong menaralyo at ayarino po ring obrana ng kakatamong Ginong Jesucristo. At meteya niyang miso sinubliya pong mebie, metanggap ya king kayaryan banwa. At na linuklok ya po king wananang dani ng Ginoo. So, ngayon po, nino na po may kabasa kitang sala, at itamo pong pioneer kay sala kay PPC1. Makasulat kitang sala na movie preview ya po, na tutuyang milyari, na ating pamilya ka rin, detang pamilyang Burpo, at deng may asawang Tod, ang po'y Sonya. Itod po, metong yang pong evangelista o metong yang pastor, king karelang kongregasyon. Ati Sonya naman po, metong yang choir, king karela mo rin kongregasyon. At dinuro po yung istorya niyang itanganak day Colton, dwala po anak day, metong babayang ikasi yung po yung Colton. Colton po may sakit yun, may operay yun. Anya pong operan de keng hospital, den doktor, mila ko ya po maling anak kayan. Miglayagya kanong kayang espiritu mintaya king kayarian banwa. At anyang miras ni king kayarian banwa, ay istoryana ka rin kayang pengari. Istoryana kang tatang na kang Tod na king kayarian banwa na ikit kay ilolo ko, magtakaya yung tatang, samantalang yan na naman kakilala yung lolo na, ning anak. Ning kay, pepakit ni letrato ning tatang ilolo na kitang anak. Pepakit ni letrato anyang matwayo. Pepakit ni king anak. Api ni yan, aluwaya yung ikit ko yan, Uling kem pinta lang ko, puros langan nanak, alang matwa, alang masakit, alang maka-wheelchair, alang mapula mata, uling alang makasalamin, Ngayon po, may ninto niya pang pasiba yung letrato yung tata na bantang pakit ni lolo na, pepakit niya po niyang medyo anak-anak ya pa yung lolo na. Pepakit niya makanya napin ni way apin ngikit ko yan, lubos maniwala yung tatang. At ikit ni mana, bangit naring ang mana na ikit ni kanuyati na ka rin. Samantalang may pagagaya yung mana na naman na pekilala yung kapatid ng babae, samantalang may tene. At lenyo po yung istorya, although bitin nyo, pero atin niya pong kaugnayan king katamong tema. So, kayarian banwa po, makasadyaya, kareta mong may kayari ka ring obra, ay atsu kete king yato. At ngayon po, anyang intawli na pong bilin king ning Yeso Kristo, anyang karing kayang apostoles, king San Juan 14:2, ana po kini, king balen ng igpakuana dakalakarin, basang kepo. Kini pong San Juan. Kini pong 14:2. San Juan 14:2, sana po. King balen ng igpako atin dakal atuknangan nana. Nung emu makanyan, sinabi ko na kay kayo nung uling umeko bang isadya kay kayo ing meto nga karina nana. So, ing Diyos po, ing kaya katamo pong Ginong Jesucristo na
nasa nangan po ang pong imbut nangan na burina itamongan po alam pasubali na mirastangan po ka rin. Uling makasulat keng Pilipos 3:20, eya kini kaya katamong pami kapamalena na nuneking kayaryan banwa at king kayaryan banwa na paninayan tayo Yeso Kristong kaya katamong tagapagligtas. At kita po rin pong San Juan 17:24 yung panalangin na pong Yeso Kristo karing kayang alagad. Buriko ding binyemo kanako akayabe ko lang nung nuka ka rin bang ing ligayang binyemo kanako akam tanda yana po. At kaya ngayon pong abakayti na bibisyonan tayo mo po yung kayarian king langit. Uling metong man kaya katamo wala pang miras king kayaryanan ning langit. Potang umetahan na king Bi Espiritu kanita nung may kayari ka karetang obrang parapat na ning Diyos, siguradong makasadyaya itang kare na nasasabihan na po ning 14. At kini pong Lucas 10:20 kayo lubos ang tutulan anong ding espiritu ay utos silang po nga kakasabi la nung lubos kayong tumula anong ding lagyuta mo makasulat langan po king kayarian ng langit. Kaya kapatid ko po uling dakala pa rin bisang munye pa mag-aral kay katamo at hangganan ko na po rin ka na akong pamag-aral kay kayo. Dakal pong dakal, salamat kay kayo. Ingkalam katupayan ng maypayan Diyos. Muna ipayabot ko kaya kayong sablang kapatid kong talasal pantaya. Ano makananong magkapilit, ano makananong magsipag, magtibe, na ano maning darat ang king kaya katamong biye. Makanyan man, babatian ko la ring kapatid tamong maka-online man, ngatin man, kumusta ako Ken? Sa ating kapatid na Ben, good morning. Nice to meet you. Nice to see you here. Nanong makananong minsan pa po, metong na naman pong topic, maulaga kayang tao. Nanong makananong bang pag-aralan na, bang saliksikan na, bang ingaldo bukas, yakap-kap in tao. Yung topic tamo po nung makananong pagkilala sa kariyan ng langit. Nung mga nanong metong yapong kutang, pagkilala sa kariyan ng langit. Nino mo po kayang makakilala na king kariyan ng langit? Kung nanda ko mo po. Nino po kayang makakilala king kariyan ng langit? Pwede pong makibat. Bangkanita po, sagutan tayo po yung kaya kayong kutang. Kita pong abot na ning kanakong diwa. Makanyan man po, kaya kataya pong basan at pag-aralan ng santong kasulatan, anong makananing pamati na ning kaya katamong tinipang Espiritu Santong mapamatula, anong makananing pamati na sabi na po. Makanyan tayo po kanong talastasan ing katuliran at ustisyana ng Diyos. Uling keting mga ninimbage, kantataya akakit, akikilala ing karyaning karyan ng langit. Nung makananong sabi napin, ing santong kasulatan, may basa mo rin, nung makananong eking pamangan, eking inuman, nung makananong akit siya yung karyan banwa o karyan ng langit. Basan tayo po, nung makananong atin mo naman minunang panahon, kukutang, ding minunang tao kaya katamo, ding pareseo, sabi na po, may utang niya po,
kanya pong sulat ng kanya pong San Lucas 17:20 ang gaya pong 21. Sabi na po, at palibhas ay tinanong siya ng mga Pariseo kung kailan darating ang kaharian ng Diyos. Lanya po, pantunan de po yung kaharian ng Diyos. Kaharian ng langit, ding minunang tao kanita rin Pariseo. At sabi na po, at ay sinagot nila sila at sinabi, ang kaharian ng Diyos ay hindi paparito na magpapakita. 21. Ni sasabihin man nila naririto at naririyan, sapagkat narito ang kaharian ng Diyos ay nasa loob ninyo. So kung kaya kataya pong pantunan, ing kaharian ng Diyos, at yun po pala kaya katamo, kaya katamong kilubluban. Kaya makananong bagay at yun kaya katamong kilubluban. Sabi natin po yung pamati ng Espiritu Santo, pantunan tayo po kaning ustisya na po yung katuliran. Uling kaniting bagay, akilala may yung kaharian ng Diyos. Uling yung tao kasi, natural po king tao at inyang laman, pantunan na po itang kabiyaya na. Pantunan na yung kanana yung laman. Pantunan na itang inumana yung laman. Pantunan na yung sulod na. Ne po, natural mo po king tao, uli pong pangangailangan niya po ito. Dapat minsan po, mayakit kaya katamong lelangan ng Diyos, masasabing talasalpan tayo, mayayakit po, mas mahigit siya yung panlaman king espiritual, king justisya at katulirana ng Diyos. Kaya pong makanita, bangita mo po maliligalig, basan tayo po yung santong kasulatan, bangita tayo po paigit yung laman king espiritu, o king justisya at katulirana ng kaya katang Diyos. Sabi na po kining kini pong Mateo Mateo 6:31 ang gaya pong 32. Ano po kini? Kaya huwag kayong mga balisa na nagsabi, ano ang aming kakainin? O ano ang aming inumin? O ano ang aming daramitin? Ana pong kinutang detang tao kanita, hentil naman po din eh. Uling mababalisa la, nano po kano yung karelang kanan, nano po kano yung karelang inuman, at iblasan. Natural po king tao, makanyan mo naman po king kasalukuyan tamang panahon ngayon, yung tao makanyan niya pong mababalisa. Pantunan na po yung kabiyaya na king material. Minsan yung tao at inepong kanan. Dapat, minsan uling pong papaigit na po yung kaburyanan ng laman, kanita po yung tao may kakasalayo. Milalako po yung ustisya na yung king kayang sarili, yung ustisya na yung Diyos at katuliran. Huling kaya kang panigaralan, wata pong mimigit niya po yung laman, minsan king tao darakitang itang puraitanay yung kalupa ng tao, bang makanyan igiting kabiyaya na. Minsan naman yung tao makamateya, bang kanitang makapakanya mo. At yung minsan naman yung akakita mo king pamanungkulan, ding aliwa, pera na yung bayan, kurakutan de po. Bang kanitang kabiyayan da, ding generasyon da, ilang magkasakit. Dapat kanita, mawalaya po
pagkilala ing kariyan ng Diyos karela. Milalakoya po yung papampanya ing justisya at katuliran na po ng Diyos. Kanito, edi akikilala ing kariyan ng Diyos. Tuloy kayo po kining 32, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinaghahanap ng mga hentil. Yamang talastas ng iyong ama na sa pamamagitan ng sa kalangitan ama ng kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. So, balo na po, talastas na po yung kiyakatamong Ginong Diyos na nung makanano yung pamangailangan na ng tao. Tamo po dapat ang mga mba na nung makanano yung kanana yung kiyakatang asbuk, na nung inumana at pibalasan yung kiyakatang katawan. Uling nang talwi ko pong may salita ken bakit wari mas igitla pa rin ayop kintawo? Uling din kung ayop, ela po magobra. Ela po mamalot, ela tatanam, dapat mamangal la. Ita mo po kaya na magobra tamo at kanita akit tayo po yung kiyakatang pamangan. Ne po. Kaya kataya pong basan pasibayo, kining kingaluwang bagay naman po nung makananong tayang akilala ing karyan at tayang akilala ing karyanan ning banwa. Sabi na po kining Mateo 18, ang gaya pong 20. Mateo 5:18 ang gaya pong 20. Ano po kini? Sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa at ang isang tuldok at isang kudlit, sa anumang paraan ay hindi mawawala ang kautusan hanggang sa mahanap ang lahat ng mga bagay. Kita po. So, kaya katamo pong pagnasan ng laman, datanging panahon o lilipasing panahon po mawawala. Dapat ing salita ning Diyos, ing kayang justisya ang pong katuliran, kapilanman ni may puwapakli. At suya po yan, kapilanman. Tuloy tayo po, kining, ba't paingat niya po, kining salit, kudlit mo po kano, tuldik, paingat niya po yung kakatamong Diyos. Kini pong 19, kaya't ang sino mang sumuway sa isa sa kalitliitan mga utos na ito, ay turo ang gayong mga tao, sa mga tao ay tatawaging kalitliitan sa kariyan ng langit. So, kung makanyan po pala, kung may itong tamo pong talasaway, o tala dapat ketang kautusan ng Diyos, mayaos tamo pong kalitliitan king kariyan ng langit. Kung kaya katamo pong baslayan, ala tamo pong kwenta, maging alang kabaldugan, ing kabilyan tamo po king kariyan ng langit. Tuloy tayo po, sabi na po Kenny, 20. Sapagkat sinabi ko sa inyo na kung hindi higit ang iyong katuwiran sa katuwiran ng mga pariseo at mga skriba at mga pariseo, ang anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kariyan ng langit. Nandin po, maliit kayo king kariyan ng langit, pero kini pong 20, sabi na, na po milub king kariyan ng langit, ang diyan po nga kikilala tayo, uling ingustisya at katuliran ng Diyos, tayo po gagawan. Istuya po. Nanong ya po yung katuwiran, nanong makananong katuwiran po at sa katuwiran ng mga pariseo, may git po kanong kitang katuwiran da rin pariseo at skriba. Saan po yung amanwana? Pasan tayo po, kining
San Mateo 6:33. Ana po gini. Datapwat hanapin mo muna ninyo ang kaniyang karyan at ang kaniyang katuwiran. At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kita po pala in kayang ustisya at katuwiran, karyan ng Diyos, panunguna tayong pantunan. In sablang bagay po, ipagkalub na po ang karagdagan kaya katamo. Dapat misan po kasi kintao, masasabi tamo pong talasalpan tayo, dapat kung lanwen tamo at suryan at pag-aralan, na hindi po, mababa na mo pong halimbawa, pamanyam ba? Yako sabihan na, makanta na ako po, seryoso o sasalagin pamanyam ba? Babasan kaya mo po yung kasulatan, muna po kanakong sarili, bang kanita po, makantayang agawa, in kaburyanan ng Diyos, in kayang ustisya, ampon katuliran agawa tayo. Nanong minsan, kaya katamo po mababa ng alimbawa, minsan, ay masakit ko buntok, ako pasim ba? Ay ating kong lakad, ako pasim ba? Balo na ng Diyos to. Kailangan ng katawan, kailangan ng pamilya. Po makanita, yan po ang kadailanan, kasangkanan kintao kung ba't makanini, in tao ay mamasenso uling, kitang plano na kaya katamo ng Diyos, makantaya tayo pong kukontran. Ini pong Domingo, ingaldo, Domingo po at dawayang oras, alas 8 hanggang alas 10 ng abak. Mi talaga niya po minuna, paking minuna, at minsan datang niya yung kasangkanan kaya katamo, mawala yung bisa, yun kaya katamo, pikasunduan. Po makanita. Muna niya po sa aking kanakong sarili, agawa ko ing alang kulang. Makanyan man in tao, sabi napin. Uling magobraya kinlaman. Dapat makanyan man sana, kuwatang talagang eta mo agawain katungkulan tamo, kining pamanyang ba kining kaya katamong tabernakulo. Aliwang paralan po, bang pantunan tayo po, at gawan ng justisya at katuliran ng Diyos. Makaman kitang gawan mo at galmangan mo, lakaran mo, agawa mo, itang pamanyap at mayap, itang katuliran at justisya ng kaya katamong Diyos. Po makanita, mas akit po talam puro yung panglaman. Po, alayang butol, masyadong manyaman ka nakakanan pag puro yung laman. Ang sobra naman pong taba, makasabalya po. May pong sakit king katawan. Po makanita. Intao makanyan po, minsan king literal bagay, minsan uling pag nasanang pantunan ng pamangan, mga aneng-mangan, nabalo, makasakit king kayang katawan. Kaya katamo pong pag-aralan. At intamo pong katawan, material, at intamo pong espiritual. Kumusta naman po kaya yung kaya katamong espiritu? Kahit na kayo po, ating kong malusog ko nga po, masanting ko pami kakatawan. Kumusta naman po kaya yung kaya katang espiritu? May bule-bule tamo po, kung mga nanuya po itsura yung kaya katamong espiritu, matabaya po, malusog ya po kaya, payat siya po kaya, mga lambot siya po kaya. Uling yung pamangana po ng espiritu, apin po ini. Yung salita na po ng kaya-katang Ginong Yesu Kristo. Impaman niya pat, king katuliran at ustisyanan ng kaya-katamong Diyos. Po makanita. At nung makananong, sabi napin po, nung kaya-katamong pong lawen na meging alimbawa, kaya-katamong Ginong Kristo, na nung makananong sinugo niya po yung kaya-katamong igpa, na nung makananong minunang panahon, pakit na po kaya katamo na nung makananong, muking tinape mabibiyayin tao. Po, apatapulong bengi, apatapulong aldo, eya po mengan, eya po minum. Kita po yung pagkakaintindi ko kay kanakong binasa at kapag-aralan ko. Na tinukso niya po ng Diablo. Dapat, eya po mengan, eya petukso.
penindigan na po yung kayang katuliran at ustisya, panindigan na bang ipakit namo ka rin tao. Nanong makananong, bang kanita yung ustisya at katuliran ng kaya katangin ng Kristo, mayakit siya. Tamo po sabihan Diyos siya po ito. May katawan niya pong tao. Pamangailangan niya po at niya pong laman. Pamangailangan niya po itang laman itang bang minumiya. Bang mga niya kailangan niya po ito. Ne po? Ano pong sasabihan na king Roma? Roma, kita kaya pong basan, Roma 14:17. Ay, hindi po yung sabihan na. Sabi na po, sapagkat ang kariyan ng Diyos ay hindi sa pagkain at pag-inom, kundi ang katuwiran at ang kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Ne po? Po kanuging pamangan, king inuman, uling ginutang Kristo kanita, makanta po yung gewa na. Ya po, yang meranop ya po yung kayang laman. Uling bang kanita, pakilala namin kayang justisyan po ang katuliran. Ning kaya katangig pa. At kanita po agawa napin. 40 days, 40 nights, hindi po kumain ang ating Panginoong Yesus. Kaya katamo po kaya ngayon agawa tamo ita. Masakit siya po, masakit siya pong gawan. Uling, magagawa mo po ini po, tapong sabi ko nga tama nga ng pong minum. Po tapong king television, po tapong ating may earthquake, king meto nga building. Pila na pong Domingo, iya po mamangan pong miminuming tao, pero kinabiyayo. Ne po. Kitang mga paralan, nagagawa na po yung tao. Kitang kayo pa yan ng Diyos, mapalyari po itang mga tambage. Although kung kayan tamo po, pag-aralan at saliksikan, kung talagang tokyan tayo po yung takbang na kakatamong Yesu Kristo, at inya pong sakit, lalo na po ang ingkasang kanan at tsupo kaya katamo. Po makanita. Kaya, sana po, ketang makanitang bage, may pagsubukan niya yung tao bang makanitang imakapangan ang pong imakainom. Anyaran ko po yung hanggang minsan man italaga tayong kaya katamong sarili, na minsan hanggang itang meto mong aldo, magpasting tamo po, or itamong mamangan, sabihan tamo pong babi. Kasi kung talaga tayo po itaking Diyos, inain tayo pong banal, bang kanita mo po, itang kaburyanan ng laman, ditak-ditak po, ako kontran tayo. Kingalawang bagay rin pong tao, kung manalbeya po, aldoldo, minsan, paruminggoya po manalbe, iyain niya mo po yung itang aldo nga ito, itang makanitang bagay king Diyos, magsilbiya po. Uling din taong ini, kingalawang bagay po, mababaling yung karelang atensyon. Ne po? At kung makanano tayo pong akamtan or mayakit kaya katamo ing karyan ng langit. Sabi na po kining Mateo 5:3. Ana po kini, kanino ya po mayakit ing karyan ng manua o karyan ng langit. Sabi na po kini, Mateo 5:3. Sabi na po, mapalad ang mapagkumbabang loob sapagkat kanila ang karyan ng langit. So, kung nino pa po pala yung mababang loob,
Kaya yung mayayakit ing karyan banwa. Detang mababang loob. Ne po, karen po pong nano, karen po kanong taong ni lupa. Sabi na kini, mapalad, kini pong Jess, 5 Jess po. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katuwiran, sapagkat kanila ang karyan ng langit. Ne po, kung ika po pala usigan na ka, ing meto nga tao o ninumang organisasyon, king katuwiran mo po mapalad ka. At yukiya ka po yung karyan banwa. Ne po, kaya ako po malulungkot kung kayo po usigan na kayo king katuwiran. Uling mayayakit kitang kanitim bagi, ing karyan ng langit, ing kaya kayong sitwasyon. Itimu po yung kanakong kapag-aralan ay basa aking santong kasulatan. Makanyan ko pong panuwalan kung kaya katamo pong italagaking kaya katamong sarili, kaisipan. Uling itapong kanakong belief king quotation na pong Frank Outlaw. Anong makananong kung isinet niya po yung kaya kang kaisipan, yay po yung kaya kang akamtan. Sabi na po ni Frank Outlaw, sabi na po kitang kayang quotation, anong makananong what your thought, po? What your thought, it's become word. Kung kaya ka pong kaisipan, maging niya pong salita, dapat po, deta pong mayap at makatuliran ketang Diyos, ila pong kaya katamong isipan. At sabi na po, what's your word? It's become action. Deta po palang salita tamo, maging lang action. Kaya ingatan tamo po yung kaya katamong pamisip. Uling maging lang salita, maging lang gawa. At sabi na po, what's your action? It's become habit. Habit or attitude, kintao. Lawen tamo po at pag-aralan na anong isipan mo, minsan niya po yung gagawa mo at sabi mo, po makanta. At sabi na po, what's your habit or what's your attitude? It's become your character. Kaya po kung mature po pamisip yung kaya kang kaisipan, mayayakit po yung kaya kang pangatao. Ne po? At sabi na po, what's your character? It's become your what? It's become your destiny. It's become your destiny. Apin po ini, pagkakilala mo niya po, ing karyan ng langit, apin po yung kaya katamong destiny, king karyan ng langit. Dakal pong salamat, hindi mo po yung kanakong iswala kaya kayo, dakal pong salamat. First of all, in the name of Jesus, good morning for everybody. Pasibay po. Kareta pong pengari ko pong kapatid, Maya Flores po. Tututapong matutulangin ng kaorasan pablasang. Di sablang dindamtamong pamagaral. Nawa, miyukit la po ka rin kay katang puso at mitanam ka rin kay katang kaisipan ing kabanalan. Pablasang dakal no pong kabyas ng dindamtamo. Kaya, dakala pa po rin malyari pang mag-message o magpatuto. Pablasang ing Diyos matutulay pota pong ing tao magsalita po ket ng katutuan bang meririnan la pong kaalaman din sablang talapakiramdam. Kafatad king kasalpantayanan, ane pong kaulagay kay katang pamagaral at nung makanano tayo pong akilala ang kayarianan ng Diyos.
agpangpuking kanakong apatutuan, akikilala tayo po ang kaharianan ng Diyos, nung kilalanan tayo po yung marok ang pong mayap. Pablasang yung kautusan, iya po yung espiritual. Po makalingad kaya katamong magaral. Nepo. Yung pong kautusan yung kayong espiritual, kaya kinakailangan niya mo po ingita mo pasakop ta naman. Bang magariya po yung Diyos kaya katamo, masunod ta po yung kayang kaboryan, arits tayo po yung kayarian banwa. Apa mangilala, kita mo pong bukod na katutuan agagawa na ning banala Diyos kaya katamo, ayon po king makasulat. Ano pong kaulaga, kapatid, antimo po yung meto nga pamanyimba, bayo ta pumunta keng katantapik. Kaya po kasing pamanyimba kanita patutuang ko. Minsan, po ta pong atin tapong di takakatam nganit ang katamaran. Minsan, makahilig tapo keng panlaman. Tamo po ay sipitang simbata mo. Sabi tamo po itang, simba kayo, keni ko mo. Kaya kawari makasimba, makapanalangin na aman. Pero kapatid, yun po palang pamanyimba, tutuya pong maulaga. Gagawan niya naman po pala yung pamanyimba ketang pamag-exercise. Exercise siya naman punong sa sanay may katawan mo. Po makalingad kay katamo. Nung exercise tayo po yung katawan tamo, bala mo itang atin tamo pong pakiramdam. Daratang po itang bala mo sisikang ka na po. Minsan maging LT tamo. Pero mas igit siya po kano, yung magaral kayong spiritual. Dakaya po pala pakinabang. Bakit? Atin niya po palang pangako. Saan po yung pangako na? Yapin po yung kariyanan ng langit. Bang kanita po, mirastamo, mirinang tambi alananga. Kaya po yung magpatuloy, kayong pamangawang mayap, deta pong bisang dakilahanan ng Diyos, parangalan nala, alang kamatayan, ilapin po retang makatanggap ketang bihalananga. Na po, sana po kapatid, king Ginoo, king katamong pamangilala, king kayarianan ng Diyos, kayarianan ng banwa, sabi na po ng Colosas 2:3, alos po darandaman tayo, isaisip ninyo ang mga bagay sa panlangit, hindi ang mga panglupa. Siguro po balo tala. Ang Espiritu, tutuna pong pangalagaan nung ing tao, pangalagaan na po nung keng Espiritu, ayon po keng spiritual. Ang kempong panglaman, pangalagaan na po, itang tungkol king bagay-bagay a panglaman. Kaya po minsan, makakalingwan po itang keng spiritual, alos minsan, deng mapilan, detang makakilala king Diyos, era po agagana ka keng spiritual, magbaboya po king panglaman. Totoo naman po yung makasulat, bisa ko mo pong masat, nung makanano ko pong apatibayan, yung kanakundar lang mensahe, minsan keng panglaman, tutuya pong masusumami ang Diyos kaya katamo. Sabi na po keng pong tao Roma, sabi na pong Pablo, ang mga namumuhay ayon sa hilig ng laman ay walang pinapahalagahan kundi ang mga bagay na ukol sa laman. Ngunit, ang mga namumuhay ayon sa Espiritu ay nagpapahalaga sa mga bagay na espiritual. Diba? Kasi po, yung pong mabibigay kayong espiritual,
ane pong kaulaga, makanya niya pong manatili ang lugod tamo. Dindam tayo po yung Espiritu Santo at nung makananong sasabihan na kay katang may kakalugod tamo. Kasi po, tulanan ng Espiritu Santo, yapin po yung lugod, kapayapan, ne po. Yapin po yung laman at sangkap na ng Banal Espiritu. Maging dapat mo po, ang karapatan ng Diyos, tukyantala. Lalo na po yung kaya katamong susubaybay a Banal Espiritu, ya po kano yung dapat mag-stay ka rin kaya katang sarili, bangkanita, malaw tapo king kapahamakan. Ana rin po nung masatamo king Galacia, yung pong Espiritu na ng Diyos, ya po yung dapat mantabi karing Espiritong binye na kaya katamo, bang inghilig na ning laman makanyan tapong aywasan. Kaya pong Galacia, ngayon magkamali. Wata biasa mo kula Biblia. Tagli mo po na. Kaya pong Galacia, kanya pong Kapitulo 5, versikulo 16. Sabi na pong Pablo, kareng tao Galacia, sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at hindi kayo magiging alipin ng hilig ng laman. Na ano patapo yung may atad mensahe kay katamo, halos po may papatutuanan niya po yung Biblia. Uling nung naman po marapat yung gagawa na ng tao, kaya mo abot isipan, king panlaman, king espiritual, naman po matupad yung makasulat kayong Biblia. Kasi po, yung kabaluang ko, patutuan ko kaya kayo, yung po kasing kautusan, nepo, ene po binyening Diyos yung kautusan karetang taong gagawang mayap nun binyening kautusan kareta pong makakilala king Diyos. Siguro po itabalo tamo. Kaya karapat dapat mo po talaga sana mengar na mo po ketang taong manasan inatyaning kayang salap menikwaya nga sana niyang saka ng salap kinat muya retang inaburinig senala pepakano nung nukarin karing aso pinili na retang pinili na ilay ring meging kinwana uling maulagala kaya. Sana po itamo na retang asa na may pili bang ing akikilala tang Diyos midalata po ketang kayarian banwa. Kapatad pablasang potang ing daigdig nga napin manatol ne ing ustisya na ning Diyos gawa na deta pong mayap pili na nala deta pong marok balo tapo nung nukar lamanta may parusan la pauli na ning kekatang kapanwalan pamanampalataya pangasaklit king kasalpantayanan manwala tamo po retang marok miyog sela po kano king api ayon mo po king makasulat akikatang pamagaral. Ane pong kaulagan ng itamo, milistata po ketang bayong libro, pota pong ketang katatawlyan na ita. Kapatad, dakal na papureng malyaring magsalita, katatawlyan, sabi na po king Mateo, nung manatili kayo nga na kanako at manatiling salita ko ke kayo, at duwanyong buriyo, ipagkalop ko kay kayo. Ana po ning pamagaral. Kaya po, maging matatagta po, lagi tamong anda, bangkanita, makanyang tayo pong akilala yung katutuan, apamagari ng Diyos kay katamot, miras king kayarian bandwa, dakal pong salamat, dene mo po ring makuyat kong mensahe kay kayo. Salamat po.
karening kaya katamong memye mensay kaya katamong. Maya pa oras kaya kongan po. Hello. Ita po. Mag-response la. Yung kaya katamo pong pamag-aral ne po kayang kalawak, ne po kayang kasanting. Kaarian, pagkilala sa kaarian ng langit. Ne po. Atin pa pong tagapagsalita, kayang lalam. Ren pong bakasyonista tamo, Brother Joey po at atin yung biring share kaya katamo. At suya po Joey, anong at suya pa po? Ay tapalawa. Isto pong datang kayo, malyaring ako, Medina Noras. Huling palagi po ang mama ko eh. Sabi daw po, di tangnya mo yung oras. Baya po isabla, payabot kaya po yung maya pa oras. Mumuna po king kaya katamong ginong Diyos. Kadwa po kaya kayong sablam pengari miyang po ang kapatad king kasalpantayanan. May paintagong pong atyo na ako na naman pong yan eh. King harapan yung uling. Nangkaya po, panintunan memory po, yung kaya ang, kung no ka rin ka makabale talaga ne. Kasalukuyan po yan ni Isabelo. Pesyala niya pong egay. Hanyapin po, meron ko po ka rin. Egay ko po nabing eh. Kasalukuyan na po yung bagyo. Kaya po gimbas, alug-alug kaya po, nakayamong pong karitak, uling ala pong masyadong may biyahe. At dinatang ko po, gini, nanding alas 4 na ning ganing aldo, 4 a.m. po. King kapambilata na po ning kikatamong ginong Diyos, makanyang kaya pong payapang mirasketi. Although yung bagyo po, kasalukuyan na pong pupunta ka rin. At dakalta na po din dam pamag-aral kareng minunang magsalita. Siguro po wala na akong malyaring ay dagdag kareti uling ay paliwanag na naman pong masalese kaya katamo po. At lagi ko mo pong isipan king ka na akong sarili. Sabihan tayo po yung topic tamong yan king kayarian banwa. At lula mo po rin tandaan ng tam. Mumuna po, importante po yung tao na yung tao magsisiya. Na pong ka-importante. Pangadwa, kailangan po magbayo yo. At pangatlo naman, kailangan po maniwalaya at magtiwalaya po kinkikatamang ginang Diyos. Kapag diatangalong areta po, apanitilyan tala po kinkikatamang sarili. Palagay ko po, yaman po 100%, mirasta mo po kinkayarian banwa. Uling in tao po, istong magsisiya. Ino mo po nga lang kasalanan kaya katamon eh. Uling sasabihan daw, tao-tamo po ka no, at yung tamo kilaman. Nagkay, dala na nitang at yung taki yato, makagawa tamo po kitang emakaisto. Pagsisyantala mo po rin kaya katamong kasalanan. At kakiba na po yung pamagsisi, kailangan yung tao magbayo ya po. At yung tao, istong itang pamagsisi na may kapagbayo ya, kailangan po talaga, yung kaya katamong sarili, pagkatiwalaan tamo po, maniwala tamo yung kaya katamong gano'n Diyos. At bangit ang kayarian na rin, kayariang banwa, makanyang tayo pong akilala. Sabihan dapin po rin yun na magsalita na akilala me ing kayariang banwa nung balo me ing marok ang pong mayap. Istong halayo po kaya kayo me po talaga akilala. Uling, malyaring nung me po balo ing mayap ang pong marok, malilita mo po, lalong-lalo na itamo pong atsuking kasalpantayanan. Balo ko po, itamo, lalo na rin kaya tamo pong pengari, malambat no po king kaya katamong kasalpantayanan, malawat no po lekaran. At ketang lekaran da po nga ito,
at itang sakripisyo, bang ingkikatamo pong sentro ngayon, itamo pong ngayon, at itamo pong makatipon. Anyapin, itamo pong tutuking henerasyon na karelang sasalisi karelo, ing sana makanyang tamo pong ipagpatuloy kung na naman po itang ayong pisanda. Uling importante po, kimbalang metong sasalpantaya king kinun Diyos na misadsadya po at eya tutok ng karang tungkulan ami pagkalub karela. At balo ko po ating pa pong mas balikbayang ka na ako, Kenny. Kaya po, kareta pong dimot, sana makanyang pumupong makabye kaya kayo. At ating pang mas lalong magit makabye pa mag-aral kaya katama. Pasibay po, may payabak. Dahil po, salamat. Dakal salamat kang Brother Joey. Nung mo po pala datang imbagyo kaya tang banda na po pala makauli kaya tina. Na yung kaya masanting mo naman po yung ating bagyo pala na. Makauli tamang keti. Although biro mo po ita kaya katamang kapatid baluta naman yung kapatid tamo. Metong yan naman pong masipag miyembro na yung kaya katamang kasalpantayanan. Although etamo po tawaran mo naman, huling kailangan mo namang magobra, huli pong ating tamong obligasyon na po, karing kaya katamong pamilya. So, mapalad ya po, yung balang metong kaya katamong. So, yung kaya katamong pong ginong Diyos, yung kaya katamong kabalwan, miglalang niya po yung kaya katamong ginong Diyos, lelangan niya po yung yato, at lelangane po yung bengyang pong aldo, kay bat na po nita lelangane po yung tao. At yung kalarawan at kawangis na po. Kanita po yung kakatamong ginong Diyos, hikit na, yung kayang lelangan, o yung binuuna king gabun, lebulane po, kay ngarong at meging tao yung mabye, kalupatamong kikilo sa ngeni, kita mo po rito, para mana pong espiritu, ne po, yung Diyos, ya po yung migkalub. Yung pong darandaman yung ini, nung alay po yung kanakong katawan na ini, yung kupuwagit. So, atin tamo pong laman makabuo king kaya katamong katawan. Nung minsan pag-aralan tayo, ay base tayo po king kapag-aralan, yung tao po ating yang laman, ating yang espiritu, nung minsan lalarawan tayo, yapining maya pampong mali, ne po. Uli po nging mali, yapining makalaman, ating espiritu, ya po yung gusto, ne po. Anya po king kakatamong pamag-aral ngayon king kakatamong pangayatsu, pagkilala sa kaarian ng langit. Sabi napin, larawan na katamo, king kawangis na, ning kakatamong ginong Diyos. King kakatamong pong ginong Diyos, ametong amayap, malinis. Ne po. Dapat king kakatamong pangayatsu, ing bakas na iya po ing kakatamong dapat tukyat. Nung pong ing kakatamong ginong Diyos, malinis ya, mas itamo mo naman pong tao kailangan gawan tala po, retang minamayap amalyaring ikasulong na po ning balang metong kakatam. Uli pong iya po ing kakatamong kalarawan ng pong kawangis, kailangan mamaleya po kay katamo, ne po. Itang kayapan, ne po, kay katamo. Nang minsan po sasabihan ko king kanakong sarili, ako po king kay katamong pangayat syungeni bilang amayawis king antikaniting kasalpantayanan. Yako po metong ko pong empleyado. Tuturing kaya po yung kanakong sarili, metong ay empleyadong kalupada, din kay katamong mestra, kalupada rin kaya katamong magobra kaya ng opisina. Kalupada retang kaya katamong kapatad na makyutos ating amo. Ne po. Anya po sabi kong alin tulad kaya po kaniti ing kanakong sarili king pamagobra king kasalpantayanan. Uli po ng ating tamong tukyan amalyaring tukyanan ning metong atalasal pantaya. Ako po
uling metong kong empleyado, nung sinabi na po kanako, nitang kanakong amo, ne po, metong namo pong abatas sa Biblia na kanako, sabi na, kanak nga na, nung makisan metong ka nga na, makaniniyay ing oras na ning katang pamitipon. Nung pong ing meto nga tao, consider ne pong meto nga empleyado ing kayang sarili. Ala na po sigurong mitatawli. Ne po. Po makanyan. Kasi po, lawentala po rin magpagobra aakakitam. Sabi da po, alas 8 nga na, yaing kaya katamong time para lungubtam, mag-entry tamo kayang obra. Nang minsan po agagawa na po ning meto nga magobra, kaya po bisang mitawli. 7:30 pa mo po, ilag na niya po itang kayang time card. Uli pong atin niyang pakyutusan, ne po. Po kaya masanting mo naman po yung meto nga talasal pantaya, gawa niya naman pong alimbawa yung meto nga magobra, ne po. Kasi po, kingkiratamong kasalukuyan, pamagaral, sabi napin, ing magpakabiyasa tam. Sabi napin, ing tao, magpakasulong tam. Ne po. Dapat ing progreso kay katamo tamo po atawaran. Pero makanyan man po, nung pilit na pong sanayan ning meto nga talasal pantaya, king kayang sarili, agawa tala po siguro. Uli pong panuwalan ko, ing metong abage potang burine po ning meto nga tawe ya po masakit. Kanya mo po sasakit siya, ing meto nga bage, potang eme po beringgawan. Karinta mo po mikakaating, karintaya po masusubok ing kaya katamong sarili. Bakit nga tamo pong sumabi, kaya tamo pong malating utos tama kasunod. Dapat kita pawaring maragun karinta mo na makasunod. Ne po. Anya po yan, ngwari bibili ko lamang pamagaral karing kaya katamong kaisipan deti. Anya po sasabi ko yung antikaniting bagay, sabi na po kasi ako na eko pabiro. Na, nung magobrata mo, Diyos nga na pabiro. Biruan me yung anak na ning tao, dapat yung Diyos sa tayo bibiruan. Kalupa na po king kaya katamong pangayat syungeni. Itamo po kaya katamong biye, ngening aldong iti o karing minuna po. Kaya tamo po siguro magaksayang panahon nung alata mo po nga papatutuanan king kaya katamong liban na kasalpantayanan na iti. Yan po balik-balik sa sabihan kaya king kaya katamong sarili at yun na po king kaya katamong daya manalete ing kapanwala na iti. Abage may patunayan karing minuna, karing kaya katamong pengari. Dapat po karing kaya katamong pa sarili ngeni, nung makananula katibe, ring kaya katamong pengari, king napon, sana po maging king panahon tamo, makanyan tamo mo naman katibe. Uli pong bangkanita, ing tao po magliliking kayang sarili. Uli pong nung minsan, ing tawa sasabi na, bakit ketang minuna, makanyan. Bakit ngeni makanyan, ana po. Uli na po ning kikatamong pamagaral. Ne po, nang minsan, ing kulang taya po wakakit. Nung minsan, ing kulang at suya pala kaya katamo. Nung minsan, ing kulang, ne po, arapat taya. Sabi napin, ing banal Espiritu, daptan taya ing lugod. Mikakalugod kayo king metong at metong nga na, bagay inutos na kaya katamo ning Ginong Diyos. Balo tayang sabyan nung minsan ing lugod. Nung minsan pala makapaamak ya. Po makanyan. Sabi napin, nung darapat tamo, sana ating kabiyasnan. Uli pong imgang bagay daptan tamo, nung pong sobraya, atin niya pong siran. Po makanyan. Hanggang mamangan ka mo po, nung sobra nakakabsi, tsaka kapamamangan, atin niya pong epekto kaya katamo. Kalupa na king kaya katamong kasalpantayanan, kailangan king kaya katamong pangayat syungeni, uling biyasa tana. Ne po,
ing maygit nung itang disantamo amalyaring aeya makasawp kaya katam, kailangan napapatag tayo po. Nano po yung papanatilyan tamo king kaya katamong sarili, ing Diyos ampunan tayo king kaya katamong mabilog a puso, pablasang makasulat, nuanya yung malinis sa puso nga na yung Diyos, at suya kaya. Uli pong king kaya katamong pangay at syungeni, tutupo yung sasabyanda, nung nano po yung isipan mo, ya yung sabyanan ng kaya kangasbuk, nung nano yung sinabi na ng asbuk mo, ya po yung panugalyanan ng tao. Nung nano po itang panugalyanan ng tao, ya pining sabyana po ng may nakit kaya ka. Anya kailangan po kaya katamo itamong talasal pantaya, metong tamo mo pong alimbawa, adanum, amidato, kening baso ngayon. Itamo pong talasal pantaya, ngayon kasalukuyan, patutwanan tayong kaya katamong ginong Diyos. Ne po, kailangan po karing kaya katamong dapat maging tututa mo. Uli pong yon, ing panabilin at panabili na po kaya katamo, karin niya pulol to ing kaselanan na ning kaya katamong obra. Uli pong ing kaya katamong panahon ngeni, ing kasalukuyan, kailangan po itamo ing maging malinis sa alimbawa na po, ning mabilog ay iglesia itamo pong makapasakop. Kailangan po yung metong nga pamisasan metong, pamikakalugod. Mo po king sasabihan tayo nun gawan tayo po, king makananong bagi. Ne po, anya sana po itamo pong talasalpan tayo, yung makanyantalang lalong may git buklat din kaya katamong kaisipan. May git po king kaya katamong kasalpantayanan ay tinong makananuya pa pong sumulong. Bangkaniti, din kapag-aralan, amiraras kaya katamo, ela po maging sayang. Uli pong kimpanahon tamo, tamo po malyaring magpasayang, uli pong malwat na po yung obra tamo. At yuta na kalibugtan, yata na po pwedeng tuknang. Tuknang tamo po, makalunos siya po yung talasalban tayo. Sumulong tamo po, may pakayap tamo. Anya sana po, king kaya katamong pamagaral, king kaya katamong kasalpantayanan na iti, magpakatibe tamo po. Uling keni po, ing gawa na po ning metong amaniwala, magpakalinis tamo, magpakatututam. Anya po sana kaya katamong mikakapatad. Ne po, ing palagi ang mamantabe ing lugod na ning Diyos. Pablasang niya po ing biyatamo iti. Ing kaya katamong ginong Diyos, siya po yung magparam, karing biye, hanggang yaning pinandita iti. Anya kailangan pong pasalamatan niya mo po yung kaya katamong ginong Diyos. Uli pong alang bagi, pota po ating tang koneksyon kaya. Nang minsan po, ialin tulad tayong kaya katamong sarili, kaya metong sulu. Pota pong kababayad sulu, nano pong gawa na kaya kaning meral ko, padane po yung koneksyon. Makanyan mo naman po kaya katamong ginong Diyos nung tayo iyugnay kaya katamong sarili ngay ni, yan nakatamo naman po kakilala. Pero mapalad tamo po kaya katamong pangayatyo, karing kaya katamong pamananggap, karing metong nga obligasyon tala pakirandam ang pong tagapamaala kaya katamong kasalpantayanan hanggang yan ikikilos tamot maminto kaya, kailangan po agagawa tala. Yan po. Ding panabili na kaya katamo uli puring magmarka kaya katamo reni. Na sana po kaluguran na kapatid king kasalpantayanan ing kaya katamong ganap at ibayan po king kaya katamong pamagobra iya po ing harapat na sana ning metong at tao. Ing ganap apamagprosigi king kaya katamong kasalpantayanan iya po ing malyaring nga dalatamo. Ding pong kaya katamong pisaup-saup ngayon aldong iti 3,588 la po. Ding kaya katamong pisaup-saup na po kaya aldong ini. At burikula pong i-announce din kaya katamong kapatid magsalita kaya tutukin Domingo baan ta mag-ready la po. Brother Carlos po. Po po'y resit yung kapakanta siya. I-resi po. Ang popurang kayang baboy, kaya katamong kapatid, Noel Yumul po. Ila puring magsalita kanita,
At maranon tam po sana kaya tutuki, bang kanita maran tayo po nga gawain kaya katamong session o yung kaya katamong pamanyan ba. Uli pong, yan po yung dapat tamong gawan ng pong tukyan. Yan po, alang patugot, pasagiwa ko po kaya kayo. Era kayo po, anting paganaka ko mo po kaya kayo bilang kapatadyo. Uli pong pota, yako po yung singilanan ng kembabo, papabran mula rin kaya ang kapatadanan na po. Uli pong makapanabilin, ila po rin dapat ng tukyan ng tao. Nya sana po, ing kanakong pagnasan, ing kaya katamong kasalpantayanan, ing makanyin lapusan ng agawana, ning balang tala salpantaya, retang kaya katamong obligasyon mayan lapu. Nya po, sana po kaya tutuki, maranon tamo, kaya tutuki, hanggat tamo pong munta kaya katamong tipunan. Bangkanita po hanggat tayang agawain kaya katamong pamanyan ba. At balak mo, alas 10 na. Istuya? Awa pala, alas 10 na po. Balak mo, kaya po. Ren po kaya katamong kapatad.
Panalayg pami, dakal pong dakalas salamat. Kay ba't na puning kekeng pamanyamba, pamagaral karing banal mong tuntunan igpa. Sana ginu karing balang metong kay kami, milulan lahat mi dapok ding sablang kapag-aralan. Kay kami nganak mo, ban malyaring yung pamagtibi, ang pong kapagsulungan, mayakit siya kay kami. Ginoo rin ipuring sa blak mong kapatad, nung no ka rin makanyan kengan pong metipon king bale panalangin. At kaya bemila ring sablang pengaring gagalopot maminto ka ring burimo. Adon ko pa po kay ka Diyos ko, yung lalo mapong suglungan ding karilang biye. Banking makabang panahon kaya bemilang susuyo ang pong maminto ka ring burimo. Ginon Diyos, kaya pong anak mong talasal pantaya. Makanyan mo kaya pasanang lalo pang dinansika na ng pong ganapakabyasnan. Bakit rugong malayang makapanuparan karing burimo at lumakad kami ng ating katuliran, karing balang tuntunan na parapat mo kaya kami ipambanal. Manalangin ko at pasalamat, king ulinaning binyemong biye ang pong pagkabiye, king kekang lugod ang pong pakalulo, manatilya po yung sikanan mga iti sana igpa, karing aldo pang bukas. Makanyan may pang ipagkalub kay kaming piyers at sikanan. Ban kanita Diyos ko, yung mga satsad kengan karing balang tungkulan na binyemo kay kami. Igpang banal, manalangin ko, ipanalangin ko laring sablang pengarimi, manandaman, at yung kalub na ning ampunan, o katyo ka rin balang pibale-baleng tuknangan, igpa igong mepuing kekang gamat, at tapisan mula ka rin kekang mayupayang gamat. Bala pong tanggap kapardanan, sikanan, at kapayapan, ang timurin ni kamingan pong anak mong ening atiyo, kilub na ning kekang tabernakulo, ninuman po yung ating bitbit at kapanandaman, problema po san king kekaming biye, tulutan mo sanang lubasan mo na po itino ne dinan mo kayangan pong sikanan pangatman mo kayang kabyas na ng pong persa bakayangan pong malayang makarapatig pa o ini po yung kayang baryong panok na nga na doon ko kay kasanang manatili yung kapayapan e na kaya sana malyaring lapitan detang sablang taong mga tuling isip antimurin po ngayon may na kayang mikakawani bendesyonan mo kayangan sana po tanggapan mitang upayang paibat keka at bitbitan mitang nabang karing balang sarili ming katatalyon po Diyos ko, ipanalangin ko laring sa blaming kapatade, tsuking mga laot alugal, o mumunta pa, o sana Diyos ko, makanyan mo pong gabayan, king karelang nasa, ginon Diyos nung makulang payapa, sana manatili po yung kapayapan karing balang bera at muli langan pong payapa karing balang pamilyara. Ila po rete ring makuyad ming panalangin, tanggapan mula, tanggapan mila naman tangke kang pamipala, magaring lugod mo kaya kapingan po. Iyan nasa maya payabak po kay kongan.